to joy. Jesus the way to peace. Jesus the way to heaven and jolly life. Hey, follow we no road, make you no miss am o. The word of God for today na for Leviticus 26:8. He say five of una go pursue 100 people. He say dem go miss road. He say 100 of una, una go come drive 10,000 of una enemy. He say dem go somersault. Dem no go know where dem dey again. My people, you don tire for the thing wey be say dey happen all around you? Come make we pray together every Wednesday evening like this, 9 to 10, just 1 hour o. We dey gather together to pray for Lion and the Lamb Prayer Fellowship, where God for dey do great and mighty things. We go pray together. That enemy wey talk say no go leave you, by the time when we dey come like this, dem go disappear in the mighty name of Jesus. Come make we pray together. People dey join. We dey pray for online. We dey pray for Facebook for just 1 hour, 9 to 10 in the evening, West African time. God go bless you as you come. May we pray in Jesus' name.